Daming saging yan. Daming saging yan. Langka, bayabas. Marami yan. Marami. Yan o. Yan guys. Saka yung rambutan guys. Saka yung langka guys. Langka. Langka yan guys. Langka o. Langka guys. Yan o. Ayan o. Alunggay. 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 Yan guys, palunggay. Maganda sa katawan niyan guys. Malunggay, malunggay. Vitamins yan guys, malunggay sa langka. Bayabas. Bayabas guys. Ayan guys. Dami saging. Ayan guys. Ayan malunggay yan guys. Mangga. Mangga guys, marami mangga guys. Mangga.